Kita pernah coba. Jika pada akhirnya kamu hanya menamai diri sebagai kehilangan, untuk apa dulu datang mengajarkan kenangan? Membuat aku merasa nyaman dengan segala hal yang kamu katakan. Kamu yakinkan bahwa semua yang kita jalani adalah hal-hal baik, sesuatu yang baik untuk kita berdua. Namun, semuanya seolah berbeda hari itu. Apa yang kamu katakan baik untuk kita berdua, ternyata hanya untuk kebaikanmu saja. Kamu memilih cara sendiri menjalani hidup dengan apa yang telah kamu nikmati, melepaskan segala hal yang dulu dengan senang hati kita jaga. Aku mencoba tenang dan belajar menerima. Namun, hati tetap saja merasakan betapa pedihnya luka. Mencintai seseorang, hidup bersamanya, menghabiskan waktu yang begitu lama. Namun, kenyataan pada akhirnya, semua perjuanganku hanyalah sia-sia. Bagaimana aku bisa menenangkan hatiku jika pada kenyataannya kamu tidak lagi seperti dulu? Kenyamanan yang kamu berikan seolah menjadi bumerang yang menghantamku berkali-kali. Tanpa henti, luka-luka menyayat hati. Harusnya kamu pahami lebih dalam sebelum membuat aku jatuh dan tenggelam. Aku mencintaimu sepenuh hati. Jika kamu hanya ingin membuat aku luka begini, mengapa mengajarkan aku bahwa kamu memang begitu berarti? Kamu sia-siakan segala hal yang kuperjuangkan. Kamu abaikan segala bentuk doa-doa yang kusebut di malam petang dan pagi. Kamu menjadi seseorang yang berhati, tetapi tak mampu menggunakan hatimu. Kamu kejam. Jika pada akhirnya kamu hanya kisah yang memilih patah dan menyerah, untuk apa dulu kamu bersikeras mengajakku berjuang melawan resah? Untuk apa dulu kamu utarakan segala hal yang ingin kamu lakukan di masa depan? Sementara kini kamu hanya kenangan yang dengan susah payah kuhapus dari ingatan. Kamu harusnya tahu, aku orang yang mudah jatuh terlalu dalam mencintaimu. Jika kamu tidak berniat serius, seharusnya kamu menjauh lebih lama sebelum aku terjebak arus perasaanmu. Kini semuanya terasa menyakitkan. Kamu memilih jalanmu sendiri. Kamu tinggalkan aku yang kini dengan lambat belajar melupakanmu.